Mawa wabwino tikulandeni nkhani zathu mchichewa pano pakani Mawa Times. Dzina langa ndi Elvis Wahawa, koma poyamba 9 yake. Theka la ana mdziko muno likusowa maphunziro am'mera mpoyamba. Njira ya auction pogulitsa fodya ili pa chiopsezo chothetsedwa pomwe boma lavomereza kuti ikubweretsa mavuto. Mu nkhani zina kauni unaonetsa kuti pali mavuto osiyanasiyana pa ntchito yokwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanitsirani. Ana mdziko muno likulephera kupeza maphunziro am'mera mpoyamba. Izadziwika pa msonkhano ufuna kukambirana mavuto omwe akukhudza maphunzirowa mu mzinda wa Lilongwe omwe anakonzedwa ndi bungwe la Federal Foundation. Zifukwa zina zomwe zikuchititsa izi ati ndi kusowa kwa malo ophunzirira, zipangizo zophunzitsira komanso ali osaphunzitsidwa bwino. Jima Yazama ulemba ripoti imene awerenga Grace Magawa. Mkulu wa bungwe la Federal Foundation dziko muno Amartha Khonje wati kusichita bwino mkalasi komanso kusiyira sukulu pa njira kwa ana akafika ku primary kukudza kamba kuti ana ambiri samapita ku sukulu za m'mera mpoyamba. Iwo ati kulimbikitsa ana kuti azipita msukulu za m'mera mpoyamba ndikofunikira kwambiri. Ndiye tikapanda kupanga maphunziro amene am'mera mpoyamba kuti akhale olongosoka, ndiye kuti foundation ya maphunziro athu Malawi monse muno ndiye kuti atani izikanika izikumana ndi mavuto ambiri mmene tikuoneramo. Komanso ngati maphunziro sayenda ndiye kuti chitukukoso sichingayende. Nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo Mary Navicha ati boma likugwira ntchito limodzi ndi mabungwe polimbikitsa sukulu za m'mera mpoyamba. Navicha ati unduna wawo uwonetsetsa maphunziro a ana mdziko muno akulimbikitsidwa. M'mera mpoyamba ndi programu yofunikira ndipo kauniuni yakubera mu nthawi yake kwambiri pamene unduna wathu oonanso za chisamaliro cha ana ndi sukulu za Mkombaphala wayika maprogramu oonetsetsa kuti tipereke maphunziro apamwamba kwa ana ang'ono. Mukudziwa inu kuti nyumba ndi foundation, tikayika maziko abwino pomanga nyumba imeneyo imakula bwino popanda mavuto ena aliwonse. Malinga ndi kafukufuku, ana omwe amapita sukulu za m'mera mpoyamba amachita bwino akayamba sukulu ku primary, ndipo ati nthawi zambiri sasiyira sukulu pa njira. Njira ya option pogulitsa fodya ili pa chiopsezo chothetsedwa pomwe boma lavomereza kuti njirayi ikubweretsa mavuto komanso kuti sikugwirizana momwe malonda a fodya akuyendera pa dziko lapansi. Nduna ya zaulimi Rosa Mbirizi yalankhula izi ku Lilongwe pomwe imatsekulira msonkhano wapachaka wa bungwe la Tobacco Association of Malawi TAMA. Zambiri mlipoti la Kingsley Jazi. Pa msonkhanowu imodzi mwa makampani ogula fodya mdziko muno la JTI inapereka chithunzithunzi cha momwe malonda a fodya akuyendera pa dziko lonse lapansi. Mwazina, kampani inachenjeza kuti pali maiko ena monga India komanso Mozambiki omwe ayamba kulima fodya wa bale ndipo akupereka chiopsezo. Nduna ya zamalimidwe Rosa Mbirizi inalangiza alimi kuti asiye mchitidwe olima fodya mochuluka kuposa yemwe ogula akufuna, poti izi zikusokoneza malonda a fodya. Iwo anatinso pakufunika kukambirana bwino pa nkhani yakagulitsidwe ka fodya pozindikira kuti kulitsa fodya mwa auction kupereka mavuto osiyanasiyana. Challenges amene tili nawo kumusika ngakhalenso malimidwe a fodya ndi eni ndipo tikuyenera kuti tikambirane ngati alima fodya, ndipo akachoka papa ndapempha kuti ngati neyo nduna yawo ndipo office kwathu ku Ministry ya Agriculture tilirede kuti zimene atakambiraneso fundo zawozo abwere tikambirane kuti pamodzi tipange fundo zenizeni zoyendesera industry imeneyi ya fodya. Mtsogoleri wa bungwe la TAMA Abel Kalimapanda anavomereza kuti ndi nthawi tsopano yoti alimi akambirane za ndondomeko yoyenera yogulitsira fodya motsatana ndi momwe zinthu zikuyendera pa dziko lonse lapansi. Titsatire zokolola zathu molingana ndi muyeso umene ogula kufuna. Number 2, komanso tionetsetse kuti kodi zokolola zathu zili ndi quality yotani. Number 3, tiyenera kuti nthawi imene tikulima fodya tisungeko landi ina, tisungeko mbali ina ya munda wathu
kuti tilimeko mbewu zina kuti tichite ngati kuti tisadalire fodya yekha tilimenso zolima zina zimene zikhoza kukatifikitsa ku dziko lokomala. mkumano ukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza ulimi wa fodya. Bunge ya National Planning Commission NPC linakumana ndi mabungwe omwe saboma pofuna kuwadziwitsa momwe ntchito yokwaniritsa masomphenya amala 2063 makamzaka 10 zoyambirira ikuyendera. Mkulu wa bungweli a Frederick Changaya anakambapo za mavuto omwe alepheretsa dziko lino kukwaniritsa malotowa ndipo anatchulapo kusalumikizana bwino pakati pa nthambi zina zaboma pa nkhani zachitukuko. Yakufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Kingsley Jase. Ndondomeko zathunso zizigwirizana anzathu aku treasury ndi anzathu aku reserve bank ndondomeko zawo zizigwirizana anzathu aku trade anzathu aku treasury ndi anzathu aku reserve bank ndondomeko zawo zizigwirizana osati tsiku lina ndondomeko zaku treasury zimene kuti timasule dziko beza ndondomeko zaku reserve bank zimene kuti timange dziko timati tightening tilibweze pang'ono dziko lifua lipanga overheat ndilo sizigwirizana koma ndondomeko zathu zizilankhulana timati harmonization or syncing of economic policies, not fiscal policy going to the left while monetary policies are going to the right. No, they must always be in sync if we are supposed. Ziziyang'anana zizigwirizana izizi kuti dziko lino litukuke ndefe dziko lino khoza tukuka koma mogwirizana ndi ndondomeko zimene timagawana nawo. Walankhulapo malo mwa mabungwe omwe saboma mkulu wa bungwe la Kongoma Ronald Ntonga ali nawo azindikira kuti sanathandizire bwino pa ntchito yokwaniritsa masomphenyawa. Ife tiwana ngati kuti atipasa mphamvu kuti tikapita mabungwe wathuko tikaona kuti planning yathu ili bwanji komanso ndi aboma tikugwirizana bwanji pa ground. Fatosina ndi tipange zimodzi osati uli napange chomwecho inabweso nthawi inaso kusapanga chinthu chake chomwecho. Chiwerengero cha Malawi omwe akuyembekezeka kubwera mdziko muno pothawa ziwawa ku South Africa chitha kukwera kuchoka pa 10,000 kufika pa 15,000. Polankhula pamwambo olandira thandizo la ndalama zogwirira ntchito yosamutsa anthuwa kuchokera ku NBS Bank mu mzinda wa Lilongwe, Commissioner aona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Wilson Moreni wati kuchuluka kwa anthu omwe akufunika thandizo kochititsa kuti apemphe thandizo kwa akufuna kwabwino. Ife ngati boma taisesa kubweresa anthu oyamba 3,000 omasola South Africa natipasa mabasi okwana 40 apano pomene tikukamba ndikuti pafupifupi anthu 3,000 kubwera ena mbakale kufika kuzera mabasi amenewo amene aperekedwa ndi boma la South Africa. Tikamati tikufika kumapeto kwa sabata ino mwina anthu akhala atafika 6,000 amene akhale atabwerera kuno kumuzi. Komabe ngakhale tikutero mmene tikubweresa anthu ambiri choncho enanso ochuluka akupita kumakambu chifukwa cha mantha amene ali nawo anthu kuti mwina angathe kuchitidwa zinthu zoyipa. Ndiye ifeyo tikupempha kuti amalawi amene ali ndikuthekera asadikire kwambiri mabasi aboma. Titumiza ena mabasi ambiri komabe mmene kulili ku South Africa ko sikoti munthu akhale nkumadikira kuti mabasi aboma afike. Kuli bwino kuziteteza mwachangu mwina madata amene akutchulidwa wasanakwane. Komanso tikupempha mabungwe makampani kuti asatire chitsanzo chabwino chimene apanga NBS kuti mwina angathenso kuthandizapo kuti pasa mabasi koro kuthandizapo njira ina iliyonse. Pali zambiri zimene zimafunika anthu aja kuti azafike kumuzi ena akungothawa kuti mwina zovala alibe. Ndipo mkulu woona za ubale wa NBS Bank ndi boma Mervyn Donga wati ndalama zokwana 420,000 rands zomwe banki yapereka zithandizira mayendedwe anthu akubwerera kuno ku Malawi. Ife monga NBS Bank tachitapo zambiri zothandizira zokhudza miyoyo ya anthu chifukwa choti ife ndi banki imene imakhala ndi chidwi ndi zimene zimachitika moyo mwa munthu wina aliyense. So kubwera kwathu kuti tigwirane dzanja ndi boma ndi kuthandizira kuti azibale athu abwere kuchokera ku South Africa ndi chimodzi mwa chinthu chachikulu chimene tingapange. Chifukwa mukudziwa ino pa bale amene akubwerawo patheka kupezeka kuti wina aliyense ali connected nawo, pali mkhazeni, pali mwina anti, pali achibale ndithu. Nde ngati NBS Bank tachita zimene zimufuna kuthandizira kuti mtundu wa Malawi umene uli kunja ukuvutika
ubwerere kuti adzakhale nafe kuno. Unduna wa zaumoyo wati uyamba kupereka mankhwala a lenacapavir oteteza ku chirombo ka HIV kwa anthu mdziko muno pa 1 mwezi wa mawa. Ofuna kulandira mankhwala ayenera kuchita izi mwakufuna kwawo kamodzi pakatha miyezi 6 iliyonse. Mlembi wamkulu mu undunawo a Besson Chisamire watsimikiza izi mukalata imene atulutsa lachisanu msabatayi. Daniel Zimba walemba ripoti. Malinga ndi kalata imene unduna wa zaumoyo watulutsa lachisanu msabatayi, mankhwala a lenacapavir akayamba kugwiritsidwa ntchito mdziko muno adzathandizira kuchepetsa kufala kwa kachirombo ka HIV kamene kamayambitsa matenda a AIDS. Mukalatayi achisamire ati posachedwapa nduna ya zaumoyo Madalitso Baloyi akhale akukhazikitsa mankhwalawa ku Lilongwe pamene dziko lino likufuna kuchepetsa kufala kwa HIV komanso kuthetsa nthenda ya AIDS ngati chiopsezo cha zaumoyo mdziko muno pofika mchaka cha 2030. Ndipo amaziko matemba amayankhulapo pa nkhani za umoyo mdziko muno. Ndi mankhwala amenewa ayitsidwa maiko osiyanasiyana ndizosangalatsa Malawi yapanganso chimodzimodzi muzaso ngokhalisa pano kuti Malawi inalenso nawo khala pakati kwa high level meeting on HIV imene unachitika ku United States of America. Msonkhano wake ndiona kuti lidapange bwanji kuti muliro wa HIV usapitirire kufala komanso usapitirire kuvutisa anthu ambiri amene akuvutika ndi matenda amenewa. Ndekweyo mankhwala amenewa kuthandiza kwambiri anthu ambiri apitirizebe mwa mankhwala komanso kubaya katemera amene kuti nathandizidwe pamoyo pawo. Dziko lino lili ndi njira zingapo zopewera kachirombo ka HIV komanso matenda a AIDS kuphatikizapo kugwiritsa ntchito makondomu, mankhwala otchedwa post exposure prophylaxis PrEP komanso pre exposure prophylaxis PEP. Malinga ndi kafukufuku wa bungwe la National AIDS Commission mdziko muno muli anthu pafupifupi 1 million amene ali mkachirombo ka HIV ndipo pa dziko lonse lapansi anthu pafupifupi 40.9 million ndiwo ali ndi kachirombo kuyambitsa matenda a AIDS. Boma la Japan lapereka ndalama zokwana $746,000 zomwe ndi pafupifupi 1.3 billion kwacha ku boma kuthandizira ntchito za umoyo. Ndalama zisindizira pa nkhani zakatemera zakudya za thanzi ndi madzi aukhondo. Ntchito iyi ayigwira maboma asalima ndi Thyolo. Zambiri mripoti la Brenda Kayo. Achisamire ati dziko lino lakhala likuvutika ndi matenda monga chikuku, kolera, mpox komanso ana ena ndi onyenchera. Iwo ati izi zikubwezeretsa mbuyo ntchito yopititsa patsogolo ntchito ya umoyo wabwino, kotero kubwera kwa maiko ngati Japan ndi thandizo lalikulu. Cholinga cha project imene ikhale ya chaka chimodzi nkuti madera amene tatchula maboma awiriwa ayang'ana nkhani za katemera, ayang'ana nkhani za ukhondo komanso ayang'ana nkhani za kachitidwe kabwino. Cholinga ndikuti maboma amene wawo akuonesa kuti akumatsalira mbuyo pa nkhani zimenezo, ndi tikuyembekeza kuti project ikamatha chaka tiona zotsatira zabwino kuti zisintha mmanga ma indicators. Yemwe amayimira bungwe la UNICEF kuno ku Malawi a Penelope Campbell ati thandizoli lithandiza kwakukulu pa ntchito za umoyo. Iwo ati thandizoli lifikirana okwana 227,000 omwe ndi osakwana zaka zisanu m'boma la Salima komanso Thyolo. Ndipo m'mawu ake kazembe wa dziko la Japan Ayushi Naito ati dziko la Japan linaona kuti nkofunika kuthandizapo poona momwe anachichepere akuvutikira ndi matenda osiyanasiyana mdziko muno. Malingana ndi malipoti kuchokera ku nduna wa za umoyo, ana 35 pa 100 aliwonse ndi onyenchera m'boma la Salima, pomwe ana 30 pa 100 iliyonse ndi onyenchera m'boma la Thyolo. June to 19 July. Everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Catch all 104 matches on 4 dedicated channels. Only on GoTV. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. Bingo. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost.
Kupitirira nkhani zathu, mkulu woona zachilengedwe mu mzinda wa Blantyre apo pa Nsokam wati khonsolo ya mzindawu ikuvutika kwambiri pa nkhani yowola zinyalala. Iwo ati pa zinyalala zolemera matani 486 zomwe zimaunjikidwa tsiku lililonse, khonsoloyi imangokwanitsa kutolera matani 73 okha. Pa Nsokam na izi pamwambo okhazikitsa ntchito yosandutsa zinyalala kukhala manyowa mu mzindawu. Zambiri mu ripoti la McDonald Tom. Apa Nsokam ali ndi chiyembekezo kuti ntchito yosandutsa zotsalira m'malo odyera kukhala manyowayi ithandiza pochepetsa zinyalala zomwe khonsoloyi ikuyenera kutolera mu mzindawu. Ithandiza kwambiri zichepesa pressure imene timakhala nayo kuti tikatenge zinyalala zimenezi, komanso pressure imene imakhalapo kukataya kuntaya kwathu kumene malo pakadali pano ndiochepa. Mkulu woona za ntchito zosiyanasiyana ku West Advisors Malawi a John Chome ati manyowa apangidwa mu njira imeneyi athandiza kubwezeretsa chonde mthaka. So zinthu zonsezi zimayenera kusamalidwa kutinso zipite kumene ziyenera kupita. Panopa zina zingotayidwa paliponse, zina zikumapita kuntaya. Komano popeza kuti zonsezi zimaola, pali mwayi woti zimene zititha kumazipanga kuti zikhale manyowa minda yathu. Pakali pano mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya zachilengedwe a Patrick Medias Nyirenda ati ntchito ithandiza kuchepetsa ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito pokonza malo otayira zinyalala. Tili ndi strategy imene timaitcha ngati dongosolo la mmene tingathane ndi vuto la zinyalala. Ndiye project ikuyang'ana magawo ena ngati kugwiritsanso ntchito zinyalala zimene zapangidwa kuti zisapite kuntaya. Ndiye kuti pakutero tikuchepetsa ndalama zimene zimapita kuntaya kucha, ndiye kuti ndalama zimene zikhoza kugwiranso ntchito madera ena akasamalidwe ka zinyalala. Bungwe la Climate and Clean Air Coalition ndi lomwe likupereka thandizo ku ntchitoyi. West Advisors Malawi kugwira ntchitoyi mothandizana ndi sukulu za ukachenjede za ETH Zurich ndi Makerere, komanso mabungwe ngati End Plastic Pollution, ECLOS ndi CCAC. Akhonja ati mpikisano wothandiza ophunzira mu nkhani za masewero, bungwe la Tertiary Students Sports Association of Malawi TESAM lati ophunzira pafupifupi 137 ochita masewero osiyanasiyana akayimira dziko lino pa mpikisano wa ophunzira msukulu za ukachenjede omwe uchitike ku Gaborone mdziko la Botswana. Mtsogoleri wa bungweli Lamek Khonje wati mpikisanowu ndofunika kwambiri pakuti uthandiza kutukula ophunzira aluso. Iwo anena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo umene banki ya FDH imapereka thandizo la ndalama zokwana 100 miliyoni kwacha ku TESAM zothandizira pa ulendo wopita ku Botswana. Iweni Mpasa walemba ripoti. Akhonja ati mpikisano wothandiza ophunzira kuonjeza luso limene liwathandizire kumanga ukadaulo wapamwamba pa masewero. Pakali panopo tachita assemble a team of 137 athletes amene tikupita nawo Botswana kuti akachite participate ma game osiyanasiyana. Pamene tinafika poti sopano tikugonja kuti mwina tikanike kupita Botswana, banki ya Malawi FDH nkubwera kuti yayi TESAM tikuthandizani. Lero akuduza dati pasa 100 million. Ndi chinthu chimodzi choti mwina aliyense amene amagwira ntchito ku university monga ma vice chancellor ndi ana athu amene amasewera athu ma university ali wosangalala kumva kuti lero FDH ikutipasa 100 million kuti tipite ku Botswana tikachite participate muma Kuksa Games amene amakhalako every 2 years. Mmodzi wa akuluakulu ku banki ya FDH ati yese kayimira wati thandizoli ndi njira imodzi yoonetsera kudzipereka kwa banki pothandizira kutukula masewero mdziko muno. Monga mmene mukudziwira, FDH ili mu masewero osiyanasiyana kuyambira Mayor's Trophy yomwe ili ya ana ku primary school, kenakonso ndi Masa yomwe ili ya ku secondary school, komanso timathandizirako ku netball, ku football ya premiership ndi national team yomwe concert ilipo. Monga ifeyo banki ya ku Malawi, banki ya Chimalawi, timakhala osangalatsidwa kumaona kuti Amalawi anzathu akuthandizika ndi masewero, akukhala ndi zochita masewero. Ndi chimodzimodzi mene atatifikira tinaona kuti ndikofunikira kuti tithandizepo kuti athe kuyenda bwino komanso akhale ndi njira zina zopangira ulendo umenewu. Mmodzi wa akuluakulu ku Malawi National Council Sports Wiza Msoboya
alimbikitsa ophunzirawa kukhala odzipereka pamene akuyimirira dziko lino. Ophunzira pafupifupi 137 ndi amene akayimirire dziko lino pa masewero osiyanasiyana pa mpikisanowo. Nkhani nzomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Theka la ana mdziko muno likusowa maphunziro a mmera mpoyamba. Njira ya auction pogulitsa fodya ati sikuyenda bwino. Mu nkhani zina, kauniuni onetsa kuti pali mavuto osiyanasiyana pa ntchito yokwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Munali ndine Elvis Wawa.